El sol, un puño implacable en el yermo del desierto, quemaba la piel curtida de John mientras sus manos, tan marcadas como el paisaje mismo, se aferraban a la madera áspera de la baranda de su cabaña. Un vaho de polvo terroso y sudor rancio se había incrustado en cada fibra de su ropa, una esencia amarga que el viento seco, silbando a través de las rendijas de la vieja estructura de madera y óxido, solo lograba esparcir, arrullando una canción constante de desolación. Los últimos años se habían extendido como una penitencia silenciosa, cada amanecer y atardecer, una prueba más bajo el ojo inexpresivo del firmamento, y la soledad, una sombra persistente y pesada, solo encontraba un tenue alivio en la promesa de Sara, su prometida. La esperaba con la ansiedad de la tierra agrietada anhelando la lluvia, y el rancho recién erigido, un conjunto de paredes desnudas y un techo recién puesto, se erguía como un testamento mudo, casi incredulidad palpable, de un futuro que John se negaba a creer del todo. De repente, el arrastre distante de ruedas sobre la grava, un sonido que prometía vida, se convirtió en un nudo de pavor en su garganta al ver la carreta bambolearse en el horizonte polvoriento, para luego detenerse frente a él, y Sara, vestida con un blanco que ahora era una mancha incierta de polvo y algo más oscuro, se tambaleó precariamente en la baranda. Su rostro, pálido como la luna enferma, perdió todo color antes de que sus rodillas cedieran, y un acceso de tos agria le desgarró el pecho, dejando un rastro escarlata en la tierra árida justo a sus pies. El corazón de John se desplomó hacia un abismo helado. La esperanza que había ardido en su pecho, siendo reemplazada por un frío gélido y familiar que conocía demasiado bien de pérdidas pasadas. Sin mediar palabra la alzó en sus brazos, sintiendo la fragilidad de su cuerpo, un peso casi insignificante, mientras el calor febril que emanaba de ella se abría paso a través de su propia ropa, una sensación inquietante que se sumaba a la respiración ronca y superficial que escapaba de los labios de Sara, un eco cruel de despedidas no pronunciadas. En medio de la confusión y el pánico que amenazaban con paralizarlo, una furia silenciosa comenzó a fermentar en lo más profundo de su ser, una ira dirigida hacia el destino inquebrantable que parecía empeñado en arrebatarle lo poco que tenía, y la promesa que le susurró contra los cabellos sueltos de ella, tan tenue como el aliento que intentaba recuperar, fue que no la dejaría ir, que lucharía contra la propia muerte por retenerla. Al depositarla con delicadeza en el jergón de su cama, sus ojos se posaron en un pequeño relicario de plata que ella apretaba con fuerza en la palma de su mano, una visión que le heló la sangre en las venas. No era un obsequio suyo. Con dedos temblorosos lo abrió, revelando un trozo de papel enrollado que contenía una única palabra garabateada con prisa, el nombre de un hombre que él había jurado nunca más escuchar, un fantasma de un pasado que creía sepultado bajo el peso de los años. El silencio de la cabaña, que alguna vez fue un refugio, ahora se convertía en un sepulcro para secretos antiguos y promesas quebradas, mientras afuera, el campo vasto e indiferente continuaba guardando la misma fina capa de polvo que un día lo cubriría todo. El nombre, apenas un trazo de tinta sobre el papel ajado, resonó en la mente de John como el eco de un disparo en la noche cerrada, congelando el aire en sus pulmones y tiñendo de un frío acerado cada uno de sus músculos. La sangre, que segundos antes había bullido con la furia del destino, se convirtió en una corriente gélida que le entumeció las venas, transportando consigo no solo el veneno de la traición, sino también la punzante memoria de un dolor antiguo y una promesa de venganza que creía haber sepultado bajo el polvo de años de soledad. Miró a Sara, su rostro pálido y sudoroso bajo la luz parpadeante de la lámpara de aceite, y la imagen de su amor fragmentó en 1000 pedazos, chocando dolorosamente con la sombra de aquel hombre que había jurado borrar de su existencia. El relicario de plata, pesado y frío en su mano, se sentía ahora como un objeto de escarnio, un velo cruel descorrido en el momento más inoportuno, cuando la vida de la mujer que amaba se aferraba a un hilo delgado y frágil. Una maraña de preguntas sin respuesta se enredó en su garganta, ahogando cualquier atisbo de razón
mientras un sabor amargo y metálico se depositaba en su boca, el sabor de una fe quebrada y el fantasma de un pasado que se negaba a permanecer en el olvido, arrastrando consigo la promesa de un futuro que, ahora, parecía desvanecerse en la neblina de una dolorosa incertidumbre. La cabaña, antes un refugio, se había transformado en el epicentro de un temblor silencioso que amenazaba con derrumbarlo todo. A pesar del brutal impacto de la revelación, una parte primitiva y obstinada de John se negó a ceder, anclándose firmemente en la necesidad urgente de mantener con vida a Sarah, relegando por un instante el fuego de su corazón destrozado a un rincón oscuro de su conciencia. Con movimientos torpes pero resueltos, buscando en la penumbra de la cabaña un paño de lino y un cubo con el agua que había racionado con tanto cuidado, comenzó a humedecerle la frente febril, sintiendo el calor abrasador que irradiaba de su piel, una llama que ardía implacable y que contrastaba con el frío mortal que él llevaba dentro. El susurro de su respiración agitada y entrecortada era el único sonido que competía con el zumbido de los insectos nocturnos que se colaban por las rendijas de la madera, y cada exhalación de Sarah era un recordatorio lacerante de su fragilidad, un contrapunto desolador a la tormenta de emociones que se desataba en el pecho de John. Sus ojos, fijos en el rostro de su prometida, buscaban una señal, cualquier indicio que pudiera aliviar la carga de lo que acababa de descubrir, pero solo encontraban la inocencia de una agonía silenciosa, un enigma mudo que le carcomía el alma, mientras la noche del desierto, indiferente y vasta, se extendía más allá de las ventanas de la cabaña, envolviendo el mundo en un manto de estrellas y secretos inconfesables que esperaban ser desenterrados. Con un nudo apretado en la garganta y la mirada aún turbia por la traición, John apartó de su mente la imagen abrasadora del relicario y el nombre grabado en su interior, empujando el fuego de su corazón destrozado a un rincón oscuro de su conciencia. Con movimientos torpes pero resueltos, buscando en la penumbra de la cabaña un paño de lino y un cubo con el agua que había racionado con tanto cuidado, comenzó a humedecerle la frente febril, sintiendo el calor abrasador que irradiaba de su piel, una llama que ardía implacable y que contrastaba con el frío mortal que él llevaba dentro. El susurro de su respiración agitada y entrecortada era el único sonido que competía con el zumbido de los insectos nocturnos que se colaban por las rendijas de la madera, y cada exhalación de Sarah era un recordatorio lacerante de su fragilidad, un contrapunto desolador a la tormenta de emociones que se desataba en el pecho de John. Sus ojos, fijos en el rostro de su prometida, buscaban una señal, cualquier indicio que pudiera aliviar la carga de lo que acababa de descubrir, pero solo encontraban la inocencia de una agonía silenciosa, un enigma mudo que le carcomía el alma mientras la noche del desierto, indiferente y vasta, se extendía más allá de las ventanas de la cabaña, envolviendo el mundo en un manto de estrellas y secretos inconfesables que esperaban ser desenterrados. Con los nervios tensos como cuerdas de guitarra a punto de romperse, John rebuscó entre los escasos remedios que guardaba en una vieja caja de madera, sus dedos ásperos tropezando con frascos de tinturas caseras y hierbas secas que su madre le había enseñado a usar, reliquias de un tiempo más amable. El hedor dulzón y metálico que emanaba de la tos de Sarah, mezclado con el sudor y el polvo, le apretaba la garganta, un recordatorio constante de que la vida se escurría como arena entre los dedos. Con un paño humedecido en la última gota de whisky barato que conservaba, intentó aliviar la fiebre que consumía el cuerpo de la mujer, cada roce una punzada, cada jadeo de ella un golpe sordo en su propio pecho. La imagen del relicario, con el nombre grabado a fuego en su mente, se mantenía en un segundo plano tortuoso, una herida que no podía atender ahora, pero que prometía infectar su alma cuando la urgencia actual cediera. Sus ojos de águila, acostumbrados a la inmensidad del horizonte, ahora estaban fijos en los pequeños y desesperados signos de vida en el rostro pálido de Sarah, la lucha por cada aliento una batalla que libraban juntos, él contra la enfermedad, ella contra la muerte, mientras el secreto entre ellos
flotaba como un espectro invisible en el aire pesado de la cabaña. La flickering flame de la lámpara de aceite, casi agotada, proyectaba sombras danzantes y alargadas sobre las paredes de madera, haciendo que la pequeña cabaña pareciera aún más claustrofóbica, un refugio precario contra la inmensidad hostil de la noche. John, con el rostro surcado por el cansancio y la preocupación, humedecía otro paño, sintiendo cómo el agua, que antes parecía milagrosa, ahora solo era un paliativo fútil contra la fiebre implacable que quemaba la piel de Sarah, arrebatándole el color a sus mejillas. El aire, denso y cargado con el dulce aroma de la sangre seca y el amargo de las hierbas medicinales, ahogaba cualquier atisbo de aire fresco, y cada respiración de ella, superficial y agitada, era un recordatorio constante de la fragilidad de la vida que se aferraba con uñas y dientes. Sus propias manos, acostumbradas a la dureza del trabajo y la empuñadura de un rifle, ahora se sentían torpes y pequeñas ante la magnitud de la tarea, intentando inútilmente detener el inexorable avance de la enfermedad, mientras la imagen del relicario y el nombre prohibido se entrelazaban con los jadeos de Sarah en su mente, una madeja de amor, ira y desesperación que amenazaba con devorarlo. El tiempo, un tirano cruel, se arrastraba, cada minuto una eternidad, y John se sentía como un náufrago aferrado a un trozo de madera en un océano embravecido, con la única certeza de que el amanecer traería, quizás, no la luz de la esperanza, sino la cruda y desoladora realidad de una pérdida aún mayor. A medida que las primeras luces pálidas del amanecer comenzaban a filtrarse por las rendijas de la cabaña, tiñendo el horizonte de grises y ocres, la impotencia de John se intensificó, un nudo apretado en el estómago que amenazaba con desgarrarlo. La silueta de las montañas a la distancia, antes un símbolo de libertad y esperanza, ahora parecía un muro inquebrantable que los aislaba aún más, condenándolos a su suerte en la inmensidad indomable del desierto. Se levantó con un crujido de huesos cansados, sus ojos inyectados en sangre escaneando el exterior a través de la ventana empolvada, no en busca de ayuda, pues sabía que en esa soledad no había nadie, sino buscando alguna señal, algún indicio que le dictara el siguiente paso. El aire frío de la mañana, que se colaba por las rendijas, no traía alivio, sino una lucidez brutal a su mente, obligándolo a enfrentar la posibilidad de que Sarah no mejorara y la certeza de que el misterio del relicario, por mucho que quisiera posponerlo, no podía ser ignorado indefinidamente. Cada tic-tac del reloj invisible del desierto le recordaba que no solo la vida de Sarah pendía de un hilo, sino también la paz que creyó haber encontrado. Una paz ahora hecha jirones por un pasado que se negaba a permanecer enterrado, y la inminente decisión sobre cómo lidiar con una traición que dolía casi tanto como la agonía de la mujer que amaba. El nombre grabado en el papel arrugado, una cicatriz antigua que el tiempo no había logrado borrar, se retorcía en la mente de John como un gusano en la carne viva, cada sílaba evocando el eco fantasmal de una época que él había jurado enterrar bajo toneladas de olvido y tierra seca. La ira, un fuego lento que nunca se extinguía por completo, comenzaba a avivarse en las profundidades de su ser, mezclándose con la angustia que le oprimía el pecho al ver la respiración irregular de Sarah, su rostro consumido por la fiebre, un espectro pálido bajo la tenue luz del amanecer que se colaba por las rendijas de la ventana. La madera crujía bajo sus pies cansados mientras se movía, un presagio de la carga que pesaba sobre él, una disyuntiva cruel entre la devoción incondicional que sentía por la mujer que amaba y el imperativo brutal de desenterrar una verdad que, intuía, podría destruir el frágil refugio que con tanto esfuerzo había construido en este páramo desolado. El aire en la cabaña, espeso con el olor a sudor, enfermedad y el humo rancio de un fuego casi apagado, parecía sofocarlo. Cada inspiración, un recordatorio de su impotencia y de la inminencia de una decisión dolorosa, la cual, por mucho que quisiera posponer, se alzaba ineludiblemente ante él como una silueta oscura en el horizonte de su desgastada existencia.
con un suspiro que le raspó la garganta, sintiendo el hormigueo helado de la determinación, mezclado con el pánico que amenazaba con paralizarlo. John supo, con la certeza brutal de un puñetazo en el estómago, que no podía quedarse inactivo, que la pasividad era un lujo que no le estaba permitido. No ahora, no cuando Sarah se debatía entre la vida y la muerte y un fantasma del pasado se había materializado en su presente, exigiendo una confrontación que había evadido por años. Sus ojos, enrojecidos y hundidos por la vigilia y la desesperación, se posaron en el rifle colgado sobre la chimenea, el metal frío y pulido reflejando la escasa luz, una extensión de su propia voluntad cuando las palabras fallaban, un juramento silencioso de que el hombre que había sido, el que había intentado dejar atrás, resurgiría si era necesario para proteger lo poco que le quedaba. Se inclinó sobre Sarah, sintiendo el calor febril de su piel, el roce apenas perceptible de su aliento, y el mundo exterior, el sol que comenzaba a teñir de oro y carmesí las vastas extensiones del desierto, los sonidos distantes de la vida silvestre despertando. Todo se desvaneció, quedando solo la urgencia de su promesa y la oscura sombra de un nombre que lo impulsaba hacia un camino que sabía, con un escalofrío en la espalda, sería sangriento y desolador pero ineludible. La mañana se arrastró con una lentitud tortuosa. Cada rayo de sol que se filtraba por las rendijas de la cabaña parecía punzar en los ojos irritados de John, recordándole la inevitable verdad de la vigilia y la urgente necesidad de actuar. El olor a sudor rancio, a lino manchado y al dulzón y metálico aroma de la enfermedad se aferraba al aire denso, una atmósfera sofocante que contrastaba con el frío acero de la determinación que ahora se había asentado en su pecho. Sus manos, que momentos antes habían sostenido la frente febril de Sarah, con una delicadeza inusual para un hombre acostumbrado a la aspereza del trabajo y la violencia, ahora se apretaban en puños vacíos, cada tendón tenso bajo la piel curtida, sintiendo el impulso primario de moverse, de confrontar lo que se avecinaba. Observó a Sarah una vez más, su respiración apenas un susurro que luchaba por abrirse paso por la garganta seca, su rostro pálido y sudoroso bajo el cabello disperso, una imagen de fragilidad que encendía en John una mezcla corrosiva de ternura desesperada y una furia helada. La simple idea de dejarla sola, siquiera por un instante, arañaba su alma con garras afiladas de culpa y miedo, pero sabía, con la fría certeza de una bala en el tambor, que para protegerla debía convertirse de nuevo en el hombre que había jurado enterrar, el fantasma que había perseguido sus noches durante años, ahora materializado en el nombre escrito en el pequeño relicario. El aire vibraba con una tensión silenciosa, cargada de una espera ominosa, mientras el tiempo, implacable, tejía su red alrededor de su resolución, empujándolo hacia el umbral de una venganza postergada. Con un suspiro profundo que le raspó la garganta, John se levantó, cada músculo de su cuerpo adolorido por el agotamiento y la tensión, pero impulsado por una voluntad de hierro que anulaba el cansancio. Sus pasos sobre el suelo de tierra apisonada de la cabaña resonaron con una finalidad que parecía llenar el pequeño espacio, mientras se dirigía hacia el rincón donde colgaban sus herramientas y sus armas, el viejo rifle Winchester y el revólver Peacemaker que lo habían acompañado en innumerables peligros. El tacto frío del cañón de metal contra sus dedos callosos, la familiaridad del peso de la culata de madera pulida, era un bálsamo extraño para su alma atormentada, una conexión tangible con el pasado que ahora debía revivir. Aseguró cuidadosamente la manta sobre Sarah, colocó un cuenco de agua fresca y un trapo húmedo al alcance de su mano inerte, y susurró una promesa que el viento se llevaría al instante. «Volveré. No te dejaré». La puerta chirrió con un lamento prolongado mientras John salía al exterior. El sol ya alto en el cielo implacable, bañando el rancho en una luz cruda y despiadada que revelaba la desolación de la tierra. El olor a polvo seco y el calor creciente lo envolvieron mientras se dirigía hacia el pequeño corral donde su caballo, un tordillo robusto, lo esperaba con la cabeza gacha,
Cada movimiento era deliberado, cada acción una reafirmación de su propósito, mientras el cuero de la silla crujía bajo sus manos y el metal de las espuelas tintineaba, un presagio sombrío que resonaba en la vastedad silente del desierto. El tordillo, un animal de mirada inteligente y musculatura recia, sintió la tensión en la rienda de cuero gastado, mientras John ajustaba la cincha con una fuerza precisa, cada músculo de sus brazos definidos, bajo la camisa empapada en sudor. El chirrido del cuero, el leve relincho del caballo, el tintineo metálico de los estribos, todos esos sonidos cotidianos se mezclaban en la quietud matutina del rancho, tejiendo un tapiz sonoro que contrastaba con el estruendo silencioso de su propia furia contenida. Una última mirada se deslizó hacia la cabaña, una silueta solitaria bajo el cielo implacable, donde Sara yacía frágil, su aliento una brizna de esperanza y desesperación, la imagen de su rostro pálido y la mancha escarlata en la tierra arenosa grabadas a fuego en su mente, un catalizador ardiente que alimentaba su determinación, transformando el dolor en una resolución fría como el acero. John palmeó el cuello del caballo, el pelaje áspero bajo su palma callosa, un gesto de conexión silenciosa antes de montar con una agilidad sorprendente para un hombre de su edad y peso, el crujido de la silla bajo su cuerpo, una promesa implícita de que no habría vuelta atrás hasta que se hiciera justicia, o lo que él entendía por ella en ese momento de oscuridad, dejando atrás la única luz que había encontrado en su solitaria existencia. El sol, una bola de fuego incandescente en lo alto del lienzo azul pálido, comenzaba a abrasar la piel expuesta de John mientras el caballo iniciaba su trote regular, levantando nubes de polvo ocre que se dispersaban lentamente en el aire seco y caliente, una estela efímera de su partida hacia lo desconocido. El ritmo constante de los cascos resonaba en el vasto silencio del desierto, un latido monótono que lo arrastraba más y más lejos de la vida que había intentado construir, hacia un pasado que creía sellado por el tiempo y la distancia. Los cardos secos y las yucas espinosas se extendían hasta donde la vista podía alcanzar, un mar inmóvil de vegetación estoica que parecía burlarse de su prisa, de su urgencia por encontrar a un hombre cuyo nombre había desenterrado viejas heridas. El horizonte temblaba bajo la refracción del calor, creando espejismos engañosos que se disolvían al acercarse, reflejos de la propia confusión que aún danzaba en su mente, mezclada con la claridad inquebrantable de su objetivo. El viento susurraba entre las rocas y las lomas distantes, llevando consigo el olor a tierra reseca y a hierba muerta, una melodía sombría que acompañaba su soledad mientras la figura de John se empequeñecía, una mancha solitaria que se adentraba en la inmensidad indomable, llevando consigo el peso de una promesa rota y la carga de una venganza que apenas comenzaba a gestarse. El sol, un disco de fuego implacable, se alzaba cada vez más alto en el cielo de cobalto, bañando el desierto en una luz cegadora que hacía que el aire temblara sobre las rocas desnudas y las arenas rojizas. Cada golpe de los cascos de su montura levantaba una pequeña nube de polvo que se adhería a su ropa, al sudor pegajoso en su frente, una capa más en la armadura invisible que la vida le había forjado. Los recuerdos, como fragmentos de vidrio afilado, pinchaban su mente, entrelazándose con la imagen pálida de Sara en la cama, su respiración agitada resonando más fuerte que el galope de su caballo. No era solo la sed la que le resecaba la garganta, sino la amargura que le subía por el pecho. El viejo veneno de una traición que creía haber enterrado bajo años de soledad y trabajo duro. La inmensidad del paisaje, la aparente vacuidad de la tierra extendiéndose hasta el infinito, solo amplificaba la intensidad de su propósito, no diluía su furia. Cerraba los ojos por un instante y veía el nombre grabado a fuego, el rostro desdibujado de un pasado que ahora exigía ser desenterrado, y con cada músculo dolorido, con cada bocanada de aire caliente que respiraba, la determinación se solidificaba en sus huesos, una roca inamovible. El tiempo se estiraba y se encogía bajo el yugo de la monotonía del viaje, cada milla un paso más profundo hacia las arenas movedizas
de su propia historia, pero a Pinoris, a medida que el sol comenzaba su lento descenso hacia el horizonte occidental, tiñendo el cielo con pinceladas de naranja quemado y violeta intenso, un cambio sutil se anunciaba en el aire. El viento, que antes había sido una ráfaga constante, ahora se volvía más errático, trayendo consigo el aroma metálico de la roca mojada y el lejano murmullo de un cañón, una señal de que las llanuras abiertas daban paso a formaciones más escarpadas. John, sus ojos entrecerrados contra el resplandor moribundo, sentía que se acercaba, no a un lugar en particular en el mapa, sino a la encrucijada donde su pasado y su presente chocarían con una violencia ineludible. La silueta imponente de las montañas distantes, dentadas y oscuras contra el atardecer, no era un obstáculo, sino una barrera que protegía lo que buscaba, una promesa de refugio y confrontación. A pesar del cansancio que le pesaba en cada extremidad, una energía fría y calculada bullía en su interior, el eco de viejas lecciones aprendidas a golpe de dolor, recordándole que no podía permitirse flaquear, que cada paso, cada respiración, era un tributo a la frágil vida de Sarah y a la justicia que debía cobrarse. El Mustang, acostumbrado a la vasta monotonía de las llanuras, ahora resoplaba con un esfuerzo renovado, sus cascos raspando contra la grava suelta y las rocas puntiagudas que salpicaban el sendero, cada paso una prueba de resistencia en el terreno ascendente y traicionero que anunciaba la entrada a un desfiladero laberíntico. Las paredes de roca, antes meras siluetas lejanas, ahora se cernían sobre John, inmensas y silenciosas, teñidas de un ocre profundo que se oscurecía con las sombras crecientes del atardecer, engullendo el último resplandor del día. El viento, aprisionado entre los muros naturales, ya no aullaba libremente, sino que silbaba con una nota más aguda y siniestra, llevando consigo el olor penetrante de la tierra árida, el musgo seco atrapado en las grietas y un matiz metálico que John asociaba con la fría indiferencia de la piedra antigua. Cada eco de los cascos de su caballo rebotaba y se multiplicaba en una cacofonía fantasmal que en la soledad opresiva de aquel lugar parecía magnificar sus propios pensamientos más oscuros y la determinación férrea que lo empujaba hacia adelante. Una llama implacable ardiendo bajo la capa de fatiga y desesperación, recordándole a cada instante la imagen de Sarah, su frágil respiración y la urgente necesidad de justicia. A medida que se adentraba más en aquel laberinto pétreo, donde la luz del sol se filtraba con dificultad, creando un juego de luces y sombras que distorsionaba la percepción y convertía cada recodo en una incógnita, John tensó cada músculo de su cuerpo, una alerta primal encendiéndose en lo más profundo de su ser. El sendero, apenas una cicatriz en la faz del cañón, se estrechaba hasta convertirse en un pasadizo claustrofóbico, forzándolo a ir al paso, cada movimiento medido con precisión, cada giro una potencial emboscada que agudizaba su sentido de la supervivencia. Sus ojos, ya acostumbrados a la penumbra, escudriñaban cada saliente rocoso, cada hueco oscuro, buscando cualquier signo, por sutil que fuera, de presencia humana, un rastro o un indicio que confirmara su inminente encuentro. El aire se volvía más denso, cargado con el polvo fino que se desprendía de las rocas milenarias y un silencio casi absoluto, interrumpido solo por el crujido ocasional de un guijarro bajo el casco del Mustang o el latido acelerado de su propio corazón, que ahora resonaba en sus oídos como un tambor de guerra. No era solo el cansancio o la expectativa lo que lo mantenía en vilo, sino una premonición helada que se aferraba a su espina dorsal, la certeza de que no tardaría en encontrar lo que buscaba, para bien o para mal. El laberinto de piedra finalmente cedió, revelando una pequeña hondonada oculta, donde el humo tenue de una fogata se elevaba como un sudario gris contra el cielo encapotado, y el olor acre de tabaco y carne rancia perforaba el aire quieto que se había estancado entre las rocas milenarias. Allí, sentado sobre un tronco derribado, con la espalda encorvada y el rostro surcado por los años y la crueldad que el desierto imprime en aquellos que lo habitan, estaba él, Silas.
El mismo hombre cuyo nombre había sido una cicatriz profunda en el alma de John durante tanto tiempo, el eco de una traición olvidada y un dolor resurgente. John se detuvo, el Mustang resoplando. Suavemente detrás de él, el rifle Winchester, una extensión fría y familiar de su brazo, su peso reconfortante en la palma de su mano, anclándolo a la realidad del momento. Un silencio opresivo cayó entre ellos, más denso que el polvo del cañón, un vacío cargado con años de resentimiento, la promesa quebrada, la vida destrozada de Sarah pendiendo en el aire como una sentencia inevitable que finalmente llegaba. Los ojos de Silas, viejos y cansados, pero aún con destellos de una dureza pétrea, se posaron en John, un atisbo de reconocimiento, tal vez incluso de miedo, cruzando por su mirada antes de que una mueca de desafío se dibujara en sus labios agrietados. El viento, que hasta entonces había estado en calma, susurró a través de las rocas, levantando pequeños remolinos de arena, como si el propio desierto contuviera el aliento, anticipando el estallido que estaba a punto de romper la tensa calma. John sintió el pulso martillearle en las sienes, la furia que había ardido en su interior durante días, ahora convertida en una brasa incandescente, lista para consumir todo a su paso, cada recuerdo doloroso, cada lágrima derramada por Sarah, culminando en este momento fatídico. Las palabras, cuando finalmente salieron de la boca de Silas, fueron un graznido áspero, desprovistas de arrepentimiento, una chispa que encendió el polvorín que John había estado conteniendo con una disciplina férrea. El duelo, si es que podía llamarse así a la efímera ráfaga de violencia que siguió, fue tan rápido como brutal, un desenlace inevitable forjado por años de un odio silencioso y una justicia postergada que finalmente encontraba su cauce. El sonido seco de los disparos resonó entre las paredes de piedra, rebotando y muriendo en la inmensidad del cañón, mientras el humo acre de la pólvora se mezclaba con el de la fogata, creando una neblina fantasmal que bailaba un macabro vals en el aire. John se movió con la precisión letal de un depredador herido, cada acción impulsada por la imagen persistente de Sarah, su rostro pálido, su respiración laboriosa, un eco constante en el rincón más oscuro de su mente. Cuando el silencio volvió a asentarse, un silencio aún más profundo que el anterior, solo roto por el suave gemido del viento que se colaba entre las grietas de las rocas y el ocasional crujido de la leña en la fogata, John permaneció de pie, el Winchester humeante aún en sus manos, su cuerpo tenso, pero su alma extrañamente vacía. La satisfacción que había anhelado durante días, meses, quizás años, no era el estallido eufórico que había imaginado, sino un frío y pesado sosiego. La venganza, pensó, no cura las heridas más profundas, solo deja un hueco donde antes había ardor, un espacio yermo que el tiempo tardaría en llenar, si es que alguna vez lo hacía. Miró hacia el cielo, donde las primeras estrellas comenzaban a titilar, puntos distantes de indiferencia en la vasta oscuridad, y sintió el cansancio ancestral de la tierra, el peso de una carga que, aunque resuelta, había dejado cicatrices imborrables en su espíritu. La promesa a Sarah estaba cumplida, pero el vacío que ella dejó y el costo de esa justicia resonarían en su espíritu, una melodía sombría que lo acompañaría en el largo camino de regreso a la soledad de su rancho.